Tikilluaritsi. Ullumikkut tusagassiortunik Naalakkersuisut Nakorsaaneqarfiullu katersortitsinissaanut. Ullumikkut tusagassiortunik katersortitsinissami tassa piffissami kingullermi pingaartumillu ippassaq unnukkuminngaanniit massakkumut pisut ilungersunarsiartuinnarnera aallaavigalugu nuna tamakkerlugu maanna tuniluunnerup koruunamik tuniluuttoqarneranik ingerlaartoqarnera takusinnaanngorparput. Ullumiminngaanniit kommunini tallimaasuni sisamat tunillatsissimasoqarfiulersimapput. Taamaalillunilu maanna takusinnaasatsinni timmisartumi ataatsimik tikittuminngaanniit aallaaveqartumik tuniluunneq siammariartuaapiloorluni inuiaqatigiinni maanna ingerlaalersimavoq. Pissutsit killiffigisaat ilungersunartorujussuartut isigivarput, tuniluunneq taama nunatsinni siammasitsigisumik inissisimammat, aammalu piffissaq massakkut kingulleq tikillugu paasisakka aallaavigalugit suli ilisimareerikatta qaavatigut inunnik sisamanik tunillatsissimasunik paasisaqartoqarpoq. Taamaalillunilu maanna katillugu innuttaasut nunatsinni 13-it coronamik tunillatsissimanera ulluni kingullerni pisut aallaavigalugu inissisimavoq. Aammalu oqaatigisariaqarluni massakkoqqissaaq piffissami uani sineriammi peqqinnissaqarfimmi ataavartumik ingerlatsisoqarpoq, misiliutinik tigussoqaqattaarpoq, tassa qallunaat testinik tigussoqaqattaarpoq, innuttaasunik taakkununnga qaninngoorsimasunik imaluunniit arlaatigut ersiutinik namminneq peqarsorillutik inissisimasunik. Taamaammat ingerlarsorneq annertoorujussuaq pivoq, nutaanillu aamma paasisaqaqqissinnaaneq piffissap ingerlanerani ingerlasinnaasoq taanna naatsorsuutigineqartariaqarpoq. Taamaammat pisut ilungersunarnera tunngavigalugu aamma politikkikkut partiit siuttuinik tunuliaqutserneqarsimalluta imaluunniit paaseqatiginnissimallata alloriarneq siulleq tigusarput tassaalerpoq massakkut tunillatsaaliuineq annerpaajutinniarlugu ullumikkut nalunaaqutaq sisamaninngaanniit, tassa 16.00-iminngaanniit aammalu tallimanngorneq 16. juli ilanngullugu sukaterisoqassammat katersuusinnaatitaanermut killilersuinerit alloriarfigineqassallutik nuna tamakkerlugu. Ullumiminngaanniit atuutilertussat tassaapput siullertut qanermut assiaquteqartussaatitaaneq pisortatigut angallannermi, tassa bussini, taxani, imaatigut angallannermi, tassa umiatsianut ilaagutta imaluunniit umiarsuarmi Sarfaq Ittumut ilaagutta aammalu timmisartuussinermi helikopterinilu ingerlaarnermi atortussaatitaaleratsigit piumasaqaataalermat. Taassumalu saniatigut pisortatigut imaluunniit inuit assigiinngitsutigut iserfigisinnaasaanni soorlu niuertarfinni assigisaannilu aamma qanermut assiaquteqartussaatitaaneq massakkut piumasaqaataalermat. Aappaattut pisortatigut angallaffiusuni aammalu ilaaffiusinnaasuni assigiinngitsuni taakkunani aatsaannguaq eqqaareerikkanni ilaasinnaasut issiaffigineqarsinnaasunik taamaallaat issiasoqarluni ilaasoqarsinnaalerput, tassa issiaviit ulikkaarneqarpata allanik ilaasunik ilaasoqaqqissinnaasanngillat. Pingajuattut katersuusinnaanermi inimi isersimasinnaasut qatserisartut akuerisimasaasa affaatut amerlatigisut isersimasinnaalissapput. Taamaattorli amerlanerpaamik inuit 20 isersimasinnaasassapput. Tassanili ilaatinneqanngillat niuertarfiit, pisiniarfiit, tassani isersinnaasut naatsorsorneqarsimanera aallaavigalugu affai, tassa 50 % isersimasinnaassapput. Tassani ilaatigut tunngaviuvoq inuit siuleriiaarlutik niuertarfiit silataanni uninngaalissagaluarunik aamma tuniluusinnaanerup suli qaffasinnerusinnaaneranik inissittoqarsinnaanera peqatarsinnaammat. Taassumalu saniatigut massakkut neriniartarfinni assigisaanilu tassa isersimaarfiusinnaasunik amerlanerpaat 20 isersimasinnaatitaapput, kisiannili silataani issiaarfeqarsinnaappat aamma amerlanerpaamik 20 tassani katersuusinnaanerat piumasaqaataasalluni. Taakkua piumasaqaatinut ukununnga eqqaasannut ilaanngillat timmisartoqarfiit, tassani immikkut angalasussat piumasaqaatinik assigiinngitsunik naammassinnillutik aammalu ilaasinnaasut amerlassusaannut taamaallaat angalasussanullu iserfigineqarsinnaasuummata. Massakkut naqissusissavara Massakkut paasisagut aammalu alloriarfigisagut sukaterinerullu tassaammata peqqissutsikkut naliliineq aallaavigalugu alloriarfissat tunillatsaaliuinissamut qaninnerpaamik pitsaanerpaamillu tunillatsaaliuinissamik ingerlatsinissamut tunngaviusinnaasut. Naatsorsuutigeqqussavarali pisut massakkut aallaavigisaanik suli sukatereqqittoqarsinnaanera naatsorsuutigisariaqassammat. Imaluunniit massakkut pisut ilungersunartumik killiffiat ilorraap tungaanut aallassagaluarpat qasukkaasinnaaneq aamma taanna alloriarfiusinnaassammat. Taamaammallu misilittagaralikkagut kingullertigut aallaavigalugit piffissaliigallarnermik sukaterinerit massakkut alloriarfigineqarmata. Tassalu ullumikkumiit nalunaaqutaq sisamanut kaajallaasitap atuutilerneraninngaanniit tallimanngorneq ilanngullugu 16. juli sukaterinerit ukua eqqaaneqartut atuutissapput. Sivitsorneqarsinnaaneralli naatsorsuutigineqassalluni tassa massakkut ilisimalikkagut annertusiartortillugit imaat ilungersunartumik killiffeqarnerput takuneqarsinnaammat. Tassa inuiaqatigiinni akisussaaffimmi tamaavitta inuttut ataasiakkaatut tigusinissarput pingaaruteqartorujussuusoq uani eqqaaseqqinneqarpugut. Pisortat killilersuisinnaanerannut aammalu pisortat assigiinngitsutigut sukaterisinnaanerat taanna kisimi naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq akiuiniarnermut nualluusuarmut akisussaaffimmik tassunga tunniussiinnartoqarsinnaasoq. Pisortat naalakkersuisut uagut sapinngisamik tamaat atorlugu sinaakkusersuissuugut tunillatsaaliuinermut pitsaanerpaarpaamik alloriarnerit tigusassallugit. Kisiannili inuiaqatigiinni tamatsinniippoq inunnik ataasiakkaani tunillatsaaliuinerup qulakkeeqqissaasallugu akisussaaqatigiinnerput tunngavigalugu perpakkersimaarnissaanik iliuuseqarnissarput. Taamaammat kissaateqarfigivassi nunaqqatikkut tamassi. Akisussaaffimmi tamatta tigusinitsigut pisortallu massakkut taamatut sukaterineratigut inuiaqatigiinni massakkut tuniluunneq annertusiartuaartutut isikkoqartoq killilertigu, pakkersimaartigu, akisussaaqatigiinnikkut siusinnerusukkut takutereerparput. Nualluusuaq corona akiorniassallugu tassuuna suleqatigiilluarsinnaasarluta aammalu killiliisinnaasarluta. Taakku aallarniutigaakka uanninngaanniit, taamaalillunilu Paneeqqap massakkut killiffik aallaavigalugu qanoq killiffeqartoqarnera nunatsinni nunattalu avataani tuniluunneq eqqarsaatigalugu saqqummiussissaaq. Paneeq, takanna. Qujanaq. Juulip arfernganni tunillatsissimasut marluk nunatsinnut tikipput timmisartorsuarmik ilaallutik. Taassumalu kingorna amerlasuut tunillatsissimapput timmisartorsuarmik ilaasimasut taavalu aamma tunillatsissimasup ataatsip ilaaffigisaani timmisartumi illoqarfiit akornanni timmisumi. Ukua timmisartorsuarmut ilaallutik ilaasimasut, tunillatsissimallutik ilaasimasut ataaseq. Taanna nunatsinnukanngilaata katerintunut peqataasimavoq. Tassanilu tunillatsissimalluni. Ilimagivarpullu coronavirusi Delta-variantimik taaneqartartoq taassuminnga tunillatsissimassasoq, taamaalillunilu timmisartorsuarmi ilaaqatiminut tunillaassuisinnaasimalluni. Una coronavirusi nutaaq Delta-varianti assorsuaq tunillaassuussinnaanerujussuuvoq coronavirusimit nalunngeriikkatsinnit. Taavalu taamaalilluta takuarput timmisartumik tunillaassinnaaneraa. Taamaalilluta pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq massakkut pisortat maleruaqqusaat maleqqissaarneqarnissaat. Ullumikkut Numutsip oqareerneratut sisamat tunillatsissimasutut paasigallarpagut, ilimanarsinnaavoq amerlanerit aamma tusarumaarigut. Taakkununnga sisamanit marluk ullut tallimassaanni misissortillutik tunillatsissimasutut paasineqarput, taamaalillutillu ukununnga arfernganni tikittunut attuumassuteqaratik. Kisiannili marluk attuumassuteqarsinnaallutik taakkununnga angalasunut. Massakkorpiaq qanimut paasinialeruttorparput sumi tunillatsissimaneri taavalu qanoq amerlatigisunut qanimut attaveqarsimaneri. Taamaalilluta illoqarfiit arlallit akornanni katillugit 13-it massakkut napparsimapput coronavirusimik. Kapitereersimasut taakkunannga malunniuteqanngillat, taavalu taakkua kapitereersimasut, akiuussutissamik kapitereersimasut tunillaassuinissaat ilimanannginnerulluni ukua kapitinneqanngitsunit eqqarsaatigalugit. Oqareernittut ilimagissavarput ullumikkut aqagulu amerlanernik tusagaqaqqikkumaartugut ippassaq tusagassiuutit aqqutigalugit piumasarigatsigu timmisartorsuarmut ilaasimasut tamarmik misissorteqqullugit taavalu aamma arlaannik napparsimanermik malunniuteqartut tamavimmik aamma misissortinnissaat aamma kaammattuutigigatsigu taamaalilluta ilimagisinnaassavarput amerlanerit tunillatsissimasut ulluni qaninnerni nassaariumaarigut. Massakkut amerlanerpaat qujanartumik akiuussutissamik kapitinnissaminnut akuersinikuupput kapitissimallutillu. Taamaallaat ukua ikinnerit amigaatigaagut neriullutalu qanittumi akiuussutissamik kapitikkumaartut. Takusinnaagatsigu ukua akiuussutissamik kapitissimanngitsut qanoq tunillaassuipallatsigisinnaaneri qanorlu napparsimalersinnaaneri. Taamaattumik suli kapitissimanngitsut kaammattorpagut amerlanerpaartagut malillugit aamma kapitissasut. Qujanaq. Aappaleeqqamik qujanaq, taava Kistap nangissavaa massakkut killiffiusoq aammalu nalunaarutit atuutilersussat imarisaasa ilaat. Kista takanna. Qujanaq. Avataaniit tikittut tamarmik katersuuttunut ilaanaveersaaqqullugit inassutigineqarpoq. Tamanna aamma tamakkiisumik kapitissimasunut atuuppoq. Taakkua saniatigut aamma innersuussutigerusupparput kisimiilluni pisiniartalerneq annerusumillu pisiniarnissaq. Oqaluffinni annerpaamik 20 katersuussinnaapput. Ulluinnarni pisiniarfiit isersimasinnaasut amerlassutsit akuersissutigineqartut affaat isersimasinnaapput. Kigutileriffii pillorissaaviillu ilaatinneqanngillat killilersuinerni. Tassa imaappoq, amerlassutsit akuersissutigineqartut affaat. Taamatullu annerpaamik 20-t. Sarfaq Ittumi pilersaarutit malillugit angalasinnaavoq. Qanermut assiaquteqarnissarli pingaaruteqarpoq. Paneeqqap oqaluttuaa aallaavigalugu Danmarkimiik tikinniaraanni annerpaamillu taanna 72 tiiminik pisoqaassusilimmik misileraaffimmik uppernarsaamik peqarnermi pingaaruteqarluinnarpoq ullut taakku pingasut iluanni inunnut akulerusimannginnissaq. Ersarissarusuppara. Akisussaaqataallutik angalasut taamatut tunillaassuineq eqqutinnginnissaanik siammatsaalinaveersaassapput. Taamatullu tikikkunik, angalasut tikikkunik aamma inassuteqaatit qanillinaveersaarnerit, assamminnaveersaarnerit, eqitaarinaveersaarnerit malinnissaat inassutigaarput. Assat errortukulasarneri, quersornerit, talimmut quersortarneq. Taamatut ersarissaalaarpunga. Aap, Kistamik qujanaq. Tassa arlaannaatigulluunniit aamma malugigaanni peqqiilliorluni imaluunniit covid-19-imi tassa coronavirusimi arlaatigut tassunga ersiutinik peqarluni peqarsorigaanni. Taava aamma angerlarsimaannarnissaq kaammattuutigaarput imaluunniit piumasaqaatigaarput. Taamaalilluni inuiaqatigiinnut arlaatigut nualluummik peqariasaartoqassagaluarpat taamatut inissisimanermi. Inuiaqatigiinnut tunillaassuunerup siammatsaaliornissaanut aamma akisussaaqataanut tassuuna tiguneqassammat. Tassa aallaqqaataaniilli coronavirusip atuutilerneraninngaanniit ilisimasarput akiuinissamut ilaatigut pingaarnerpaaq tassaavoq immitsinnut qanillinaveersaarnissarput, assammittaqattaannginnissarput, eqitaartaqattaannginnissarput, quersussagutta assatsinnut quersunnginnissarput, tassa asserlugu talitsinnut quersornissarput taanna ilaatigut innersuussutigineqartarpoq. Aamma taassuma saniatigut asakulanissaq eqqiluisaarnissarlu pingaaruteqartoq aamma nalunngilarput. Oqaatigereerattullu arlaatigut peqqiilliortutut misigisimagaanni angerlarsimaannarnissaq uani aamma piumasaqaataalluni. Taannaavoq taakkuupput inuiaqatigiinni eqqaamallualereernikuusagut aammalu coronap akiorniarneranut pitsaasumik aamma tunngavigalugit alloriarfigisarsimasagut. Massakkut tassa naalisarlugu oqaatigeqqissavarput ilungersunartumut killiffeqarpugut. Tuniluunneq suli annerusinnaasoq, Paneeqqap oqareerneratut naatsorsuutigissavarput. Ullumikkuinnaq massakkumut ulloqeqqata missaata tungaanut inuit sisamat nutaat nassaarineqarput, sulilu Qaqortumi, sumiiffinnilu assigiinngitsuni, Sisimiuni, Ilulissani, Nuummi misissuinerit ingerlanneqaleruttorlutik. Taamaammat qaffasinnerusinnaanerani inissisimaneq aallaavigalugu sukatereqqissinnaaneq taanna eqqumaffigineqassooq, kisiannili massakkut naliliinerup tunngavigisaanik, tassalu peqqissutsikkut naliliinerup tunngavigisaanik massakkut alloriarfigisagut katerissinnaanermut killilersuinerit, taamaalilluni inuit amerlavallaat katerinnginnissaannut qulakkeerinninniarneq tassuuna alloriarfiuvoq. Piffissaliussami ullumikkut nalunaaqutaq 4-minngaanniit, tassa 16.00-minngaanniit, tallimanngorneq 16. juli ilanngullugu, tassanngaanniillu aamma sivitsoqqissinnaanissaat naatsorsuutigineqarsinnaasalluni massakkutut ilungersunartumik killiffipput suli taamatut inissisimassappat. Tassa akisussaaqatigiinneq tamatsinni piuvoq. Pisortat massakkut iliuuseqarpugut, alloriarpugut. Taakkualu aamma suli sukateqqissinnaanerannut piareersimanerput paasisat aallaavigalugit piareersimaffigalugu ilimasaarutigereerparput. Kissaatigaarpullu aamma inuiaqatigiinnut piumasaqaatigalugulu akisussaaqatigiinnerput aqqutigalugu tamatta akisussaaffeqarnerput inuiaqatigiinnilu kivitseqataalluta coronap akiorniarneranut iliuuseqaqataanissamut eqqaamasariaqaratsigu tamatta periarfissitaasumap atortariaqarnera. Tassunga killikkallarpugut, tusagassiortut piareersimammata aamma itinerusumik paaserusutaminnik apeqquteqarsinnaasallutik. Jensine, siulliutit takanna. Qujanarlu ilisimatitsinissinnik. Apeqqutigerusuppara kommuni akornanni angallassinnaaneq, massakkumut aasarisseruttoraa inuit angallatileruttorput umiatsiaminnik imaluunniit tassami angallassissutit timmisartut umiarsuillu aqqutigalugit, killilersuersinnaanermut qanoq qanilleqatigivugut kommunit sisamat tunillatsiffeqarfiusoq paasineqareernerisa kingorna. Aammalu Danmarkiminngaanniit nunatsinnut, Islandiminngaanniit nunatsinnut, Kangianullu Tunumut angallannikkut qanoq qanitsigivugut pissutsit allanngorsinnaanerinut? Tassa naatsumik oqaatigalugu nalilersuinerit massakkut ingerlaleruttorput, aamma massakkut paasiniaanerit tassa annertoorujorujussuarmik ulloq unnuarlu, pingaartumik ulloq kingulleq, ippassaq ulloq atorneqarpoq pisut aallaavigalugu suut tamarmik sukkatsikkiartornerisa ilutigisaanik. Taamaammat massakkut ilisimasagut aallaavigalugit innuttaasunut avammut saqqummernissarput aammalu sukaterinermik oqariartuuteqarnissarput siullertut naliliinerit siulliit aallaavigalugit tiguarput. Oqaatigisattullu naatsorsuutigineqassaaq tuniluunneq taamatut ilungersunartorujussuarmik massakkut killiffia taamatut ingerlaannassappat. Taava sukatereqqissinnaanerit assigiinngitsut taakkua ikaarsaarfigineqassammata. Oqaasertalersinnaanngikkallarparput suli aqagu imaluunniit qaqugu tamanna pissanersoq. Ilisimasat naammattut pigisariaqaratsigit. Aammalu misissuinerit sineriammi massakkut ingerlaleruttortut ilisimasaqarfiginerata aallaavigisaanik kiisalu tuniluunnerup qanoq siammarsimanerata aamma aallaavigisaanik naliliinerit assigiinngitsut alloriarnerillu tiguneqartariaqarmata. Ilassutissaqalaarpunga. Jensina, naatsunnguamik taava. Paneeqqamut, innuttaasut kapitissimasut naammagisimaarlugit oqarputit, kisianni piviusoq unaavoq 10.000 sinnerlugit neqeroorfigineqaraluarlutik kapitinneqanngillat, 31.000, 32.000-ingajaannaat kisimi 43.000-ininngaanniit kapitinnikuupput. Tamanna peqqinnissaqarfimmut qanoq sillimatitsitigiva, qanoq naatsorsuutiginnissinnaappa soorlu perululissagaluaruni peqqinnissaqarfiup katsorsaasinnaassuseqarneranut? Naammagisimaanngilara kisianni nuannaarutigaara amerlanerpaartaat akiuussutissamik kapitissimammata. Kisianni aap ikippallaarput suli, taamaattumik neriuutigaarput sinneruttut akiuussutissamik kapitinnissartik akueriumaaraat kapitikkiartussasullu. Takusinnaavarput nunarsuaq tamakkerlugu akiuussutissamik kapitissimasut amerlanerpaajugaangata coronavirusi atuunneq ajortoq. Taamaattumik neriuutigilluinnaqqissaarpara tamatta inuiaqatigiit tamatta akisussaaqataalluta kapitissasugut. Nalunngilarput qanoq sukkatigisumik siaruaatipallassinnaanersoq. Nalunngilarpullu aamma perulutsitsisinnaasoq. Ingammik una coronavirusi varianti nutaaq coronavirusinik allanik takusimasatsinninngaanniit tunillaassuinerujussuuvoq taavalu aamma sakkortunerusunik napparsimatitsisinnaasarluni. Taamatullu akiuussutissamik kapitissimanngikkaanni imminut illersorniarneq ajornartorujussuuvoq taamaattumillu perulussutaasinnaalluni inuusukkaluaraanniluunniit. Taamaattumik neriuutigilluinnaqqissaarpara ukua eqqunngitsunik siaruarterisut tusaanagit peqqinnissamut ilisimasallit, pisortat ilisimasallit siunnersuutaat malinneqassasoq ukua ersisaarisut malinnagit inuunermut akeqarsinnaammat una nappaat. Oqaatigaat ila inuit sisamat ullumikkuinnaq tunillatsissimasut. Kommunillu tallimaasuni kommunini sisamani coronartoqarluni. Ukua tunillatsissimasut illoqarfinni sorlerniippat? Naluara kia akissanersoq. Paneeraq. Ja. Tassa tunillatsissimasut ataaseq Ilulissani. Sisimiuni massakkut arfiniliupput. Nuummi ataaseq, Qaqortumi pingasut, Narsami ataaseq, Narsarsuarmilu ataaseq. Kisianni eqqaamassavarput massakkut piffinni illoqarfinni amerlasuuni misissuileruttorpugut, imaassinnaavoq ullup ingerlanerani ukua kisitsisit allanngorluinnartut. Nammineq oqaatsit atorlugit tuniluunneq ila tassami siaruaapput massakkut. Sooruna nunarput matunianngikkit? Tassa siullertut massakkut tunuliaqutaqarluta assigiinngitsunaartumik naliliineq, peqqissutsit naliliineq pitsaanerpaaq massakkut alloriarneq tigusinnaasarput, ilisimasagut massakkut tunngavigalugit alloriarfigivarput. Tassalu inuit katerissinnaanerannik killilersuinerit eqqunneqarmata sukaterneqarmatalu. Taamaammat aamma oqaatigivarput alloriarnerit allat nutaat tiguneqarsinnaasut taakkua piareersimaffigigatsigit, kisiannili pisariaqartitarput tassaammat massakkut ullup ataatsip, døgnip ataatsip ingerlanerani ineriartupiloortup taassuma aallaavigisaani ilisimasatta tamakkiinerpaarpaamik pigisaqarfigilernissaa. Periarfissanik ilaavoq angallannermut matusivinnissaq, kisiannili massakkut ilisimasagut aallaavigalugit alloriarneq siulleq pingaartissimavarput ilisimatitsissutigissallugu. Aammalu massakkut ulloq unnuarlu susassaqartut coronamik massakkut akiuiniarnitsinni ulapissimarisut ukiumi qaangiuttumi kingullermi ulluni ukunani aamma ulapingaatsiarlutik aasarissuup ataani ingerlatsipput. Taamaammallu ilisimasaasa taakkua aallaavigisaanik alloriaqqinnissaq tulliit tiguneqassapput. Taamaammat pingaarutilik unaavoq massakkut peqqissutsit naliliinerit aallaavigalugit alloriarnissaq pitsaanerpaarpaaq inuiaqatigiinnilu tuniluunnerup siammatsaaliornissaanut alloriarneq pitsaanerpaarpaaq tunniunneqartoq naliliineq taanna aallaavigalugu massakkut iliuuseqarpugut. Karantænertut qassiuppat? Taakkua qasserpiaanerit taasinnaanngilakka massakkut. Kisianni piumasarinikuuarput timmisartorsuarmut ilaasimasut, juulip arfernganni ilaasimasut tamarmik karantænerallassasut misissorteqqinnerup akissutisinissaata tungaanut. Tassani nalunngilarput 270-iupput. Taakkunanngalu ilaasimasut, tunillatsissimasut aamma arlalinnik qanimut attaveqarsimapput taakkualu aamma massakkut karantænertitaallutik misissorteqqinnissamut tungaanut. Eqqaamassavarput virusi malunniunniarsarisarpoq, taamaattumik kingullerpaamik qanimut tunillatsissimasumik attaveqarnermit ullut arfineq-aappassaanni misissortinnissaq taanna piumasaraarput, siusippallaamik misissortikkaanni negativiusinnaagami una misissuut. Taamaalillunilu napparsimanngitsutut nalilerallarneqarsinnaalluni uffa tunillatsissimagaluarluni taanna misissuut positivinngorsinnaammat kingusinnerusukkut. Taamaattumik paasisinnaavara ukua qanimut attavigineqarsimasut misissortipallakkusullutik piumasaqaateqaraluarnerit, kisianni eqqaamasariaqarparput massakkut misissortikkaluaraanni ippassaq tunillatsissimasumik kingullermik attaveqarsimalluni negativiup isumaqanngilaq tunillatsissimannginneq. Taamaattumik pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq taanna ullut arfineq-aappassaanut utaqqinissaq. Piipi, naatsumik ilassuteqariarlutit taava Merete. Kiistap oqaatigamiuk ila akunneri 72-it, ilami taanna qanoq, testertinni kingorna qanoq, oqaatsipaatsiveeruppakka. Kisianni una tunillaasoq massakkut nunatsinni, Paneeqqap oqaatigivaa nunatsinnukanngilaa taava katerittuniissimasoq. Imaappa misissortereernermi kingorna taava katerittuneeriarluni taava nunatsinnukarluni. Tassa ullup misissortinnerup nalaani tassani katerittuniissimavoq. Misissortinngilaa taava immaqaluunniit misissorteqqammernerup nalaani piaarnersoq naluarput, kisianni ulluni taakkunani misissortiffiusuni nunatsinnut aallanngilaa taava katersuuttuni ilaasimanerarpaa nalunngilarput. Taavalu aamma nalunngilarput taakkunani peqataasimasut arlallit tunillatsissimasut, taavalu ilai Savalimmiunut aallarsimallutik aamma tassani aamma paasineqarnikuullutik. Merete. Ja, tak. Merete Lindstrøm fra Sermitsiaq AG. I forhold til forsamlingsforbuddet, så vil jeg gerne høre, hvordan det kommer til at have indvirkning på. Qanoq tamatuma suliffeqarfinnut sunniuteqarnissaa apeqqutigerusuppara aamma timersoqatigiiffiit kinguneqassanersoq. Aap, tassa naatsumik oqaatigalugu pisortatigut imaluunniit inuit ornissinnaasaannik assigiinngitsuni. Taakkunani inuit amerlanerpaamik 20-t katerissinnaaneranni massakkut katersuusinnaatitaanermi killilersuinerit imaqarput. Taassuma saniatigut ilaatigut iserneqarsinnaasut allat soorlu niuertarfiit ilaalu ilanngullugit. Tassani isersinnaasut 50 procent tikillugit isersinnaaneranni tassani killilersuisoqarpoq. Timersornermut assersuutigalugu aaqqissuussinerni silami illup iluaniluunniit tassani aamma inuit 20-t amerlanerpaamik katerissinnaanerat uani kaajallaasitat aqqutigalugu aamma killilersorniarneqarpoq tassa. Imaappoq ullumiminngaanniit nalunaaqutaq 16.00-minngaanniit tallimanngorneq ilanngullugu inuit katerissinnaasut amerlanerpaamik 20-usinnaaneri illup iluaniippata silamiippataluunniit tassani pisortatigoortumik suliani ingerlasuni inissisimalerput. Qujanaq. Taava taanna tassunga ilanngullugu taava qajartortut unammipput massakkut silami isiginnaartorpassuaqarpoq. Tassa imatut paasissavara massakkut Nuutoqqami isiginnaartut amerlassusaa aamma killilersorneqassasoq aamma sapaatip akunnerata tulliani isikkami arsartut unammisussaapput. Taava taakkua qanoq isummerfigineqassappat tallimanngornerup tungaanut killiliinerit ingerlanneqartussaammata? Aap, tassa oqaatigereerikkattut inuit amerlanerpaamik illup iluaniikkaanni silamiikkaanniluunniit amerlanerpaamik 20-usussaatitaanerat tassa massakkut kaajallaasitami pisortatigut aaqqissuussani imaluunniit pisortatigoortumik imaluunniit inuit kateriffigisinnaasaannik ornissinnaasaannik inissisimasumi massakkut kaajallaasitakkut aalajangersarneqarput. Tassa taakkua malinneqassapput timersoraanni imaluunniit kulturikkut allatigut aaqqissuussigaluaraanni imaluunniit neriniartarfimmiikkaluaraanniluunniit. Tassa taanna ersarissumik kisitsisitalerneqarpoq. Taassuma saniatigut soorunami naatsorsoruminaatorujorujussuarmik coronap atuutilernerminngaanniit massakkut sunniuteqartarnerata aallaavigisaanik ammakannersumik aammalu sukatereqqissagutta qasukkaassaguttaluunniit periarfissiisariaqarsimavugut piffissaliillutalu ullumikkuminngaanniit tallimanngorneq ilanngullugu taamatut aalajangersaagallassalluta taassumalu sivitsorsinnaanera imaluunniit suut tamarmik ilorraap tungaanut aallariataassagaluarpata qasukkarsinnaanerannut aamma periarfissat taakkua ammatinniarlugit. Taamaammat soorunami aaqqissuussanik tamakkunani assigiinngitsunik massakkut ullut sungiusimasagut atuleraluttuarlugit ingerlaleruttorfitsinni. Taakkununnga peqataaniarneq aaqqissuussinerillu takkukkaluttuarnerani aasarissaneranilu. Massakkut nalaasinerput taamatut soorunami uggornaraluaqaaq kisiannili inuup peqqissusaa taanna qaffasinnerpaarpaajuvoq illersussallugu. Tassanilu inuup peqqissusaata illersorniarnerani massakkut peqqissutsikkut naliliinerit aallaavigalugit. Massakkut kaajallaasitami imatut nalunaarummik utoqqatserpunga imatut aaqqiinissarput pisariaqalersimavoq. Taamaalillutalu ulluni aggersuni aamma pissutsit qanoq innerat aallaavigisaanik nalileeqqinnerit aallaavigisaanillu aamma sukatereqqissinnaanerit naatsorsuutigeqquneqarlutik. Merit naatsumik taava Jensina. Taava apeqqutissaqarpunga Paleqqamut marlunnik. Timmisartumik Danmarkiminngaanneersoq arfernganni juli. Tassani qanormita assiaqutinik atuisussaatitaasimannginnamik taava taamatut tunilluussinnaanerup timmisartup iluani suut isumagineqarsimanngilaa. Naluneqanngilaa ullut 14 matuma siorna kapuut aappassaanik akiuussutissamik pereernikuullugu tuniluussisinnaanermik nassattaqarsimasoq. Qanoq uagutsinnut tamanna sunniuteqarsinnaassava? Apeqqutit siulleq, timmisartumi aap qanimut assiaquteqartoqartarpoq. Taannalu piumasaqaataavoq nunarsuaq tamakkerlugu. Kisianni nalunngilarput qanermut assiaqutit inummiit inummut assigiinngitsumik atorneqartartut. Ilaasa paatsoorlugu qinngatik asseqqaneq ajorpaat. Ilaasalu aamma atortarpaat ukua tallumut ikkuttakkat akimut ersittut. Sumut iluaqutaasinnaanerit taakkua apeqquserneqarsinnaavoq. Aammalu aamma nalunngilarput nerinermi imernermilu timmisartorsuarmi qanimut assiaqutit peerneqarsinnaaneri. Taakkua assigiinngitsut peqqutigalugit aamma tunillaassuuttoqarsinnaavoq. Kisiannili aamma nalunngilarput arlaannik tunillatsissimasup attorsimasaanik attuariarluta qanerput isigulluunniit ameraasartai attorutsigit nalunngilarput tunillatsissinnaalluta tassuunartaatigut. Taamaattumik qanermut assiaqutit eqqortumik atorneqarnissaat taavalu assat eqqiluisaarnissaq taanna pingaarluinnaqqissaarpoq. Apeqqutit aappaat taanna tunillatsissimasut ilaat akiuussutissamik marloriarlutik pereernikuupput naammassinikuullutillu. Taakkualu napparsimanngillat. Taakkualu tunillaassuisinnaanerat ilimanaateqarpallaanngilaq. Kisiannili una tunillaassuerujussuarsimasoq ataasiaannarluniluunniit kapitinnikuunngilaq. Taamaalillunilu annertuumik virusi amerliartupallilluni taamatut siaruatsipallassinnaasimasoq. Aap, Jensina, taava Piipi, taava naggaseriartuaasuugut. Aap, qujanaq. Meeqqat inuusuttuaqqallu eqqarsaatigalugit imaat, tassami meeqqeriviit atuarfiit matoqqagaluarput kisianni sunngiffimmi ornittakkat ila meeqqat inuusuttuaqqallu attaveqatigiikkusuttorujussuusaq qanittuaqqamillu taavalu deltaasimappat meeqqat inuusuttuaqqallu aamma mianersuutassaqartut aamma qularnanngilaq. Kisianni Danmarkimi 12 tikillugit ukiullit massakkut neqeroorfigineqartalereerput akiuussutissamik kapitissinnaanissaminut. Inuusuttuaqqat akiuussutissamik kapitinnissaminnut siullermeerlutik neqeroorfigitittut piumanngikkaluariarlutik piumalersunit inangerneqassappat imaluunniit qanoq ataqatigiissaarisoqassava nunatsinni inuusuttuaqqat akiuussutissamik kapineqarnissaat pillugu? Massakkut Danmarkimi meeqqat 12-ileereersimasut akiuussutissamik kapitinnissaminnut neqeroorfigineqarneri taanna nunatsinni atuutinngikkallarpoq, Danmarkimi pissutsit malinnaaffigeqqaalaassavagut meeqqanut akiuussutissamik neqeroorfiginnitsinni nunatsinni. Kisianni nunatsinni 16-ileereersimasut Pfizerimik akiuussutissamik kapineqarnissaannut neqeroorfigineqarput. Taakkua akiuussutissat eqqanaareernikuuagut taavalu ukua akiuussutissamik kapitinngitsoorsimasut utoqqaanerit isumartik allanngortillugu akiuussutissamik kapitikkusulissagaluarunik aamma taakkua akiuussutissanik peqarpugut. Aap, qujanaq. Mutsi, soorunami aningaasanik naleqassammat, soorlu assersuutigiinnarlugu akiuussutissat taakkua sinerissamut peqqumaatigineqarsinnaanngillat, immikkoorluinnaq paarisassaapput qerititsivinni aalajangersimasumik qerisuutigineqarlutik, qanoq aningaasartortigissaagut kapitikkumanngitsut pillugit? Pingaarnerpaarpaaq tassaavoq inuiaqatigiinni amerlanerpaarpaat kapitissimanissaat akiuussutissamik. Tassaniima inuiaqatigiinni imminut illersoqatigiinnissarput. Aammalu soorlu ullumikkut nalaatatta akiornissaanut annerpaarpaamik illersuuteqarnissarput. Massakkut iliuusaasinnaareersut saniatigut. Taamaammat Naalakkersuisuninngaanniit soorunami sapinngisarput tamaat atorlugu aammalu peqqinnissaqarfik kiisalu susassaqartut allat tamaasa peqatigalugit kapitissinnaasut amerlanerpaat kapitissinnaanissaannut qulakkeerinninniarneq taanna naammassiniassallugu piareersimavugut. Kisiannili aamma akisussaaffik taanna inuiaqatigiinniippoq, inupparujorujussuit kapitissimapput ullumikkut, taannalu alloriarneruvoq pitsaasoq. Taamaattorli suli amerlanerit kapitillutik akiuussutissamik peqarneratigut suli aamma pitsaanerusumik illersoqatigisinnaaneq qulakkeerneqarsinnaammat taanna kaammattuutiginarnagu kissaatitut aamma pigivarput amerlanerpaat taanna tigulluassagaat. Kisiannili aningaasanik naleqarpoq. Taamaattorli inuup peqqissusaata pitsaanerpaamik illersugaanissaa qulakkeerniarutsigu aamma aningaasamik akiliisariaqarpugut inuiaqatigiinni akisussaaffimmik tamatta tigusinnaanerput illersoqatigisinnaalissatsinnullu qulakkeerinninniassagutta. Taavalu aamma ilumoorputit ilaatigut akiuussutissat atukkatta aappaa immikkut ittumik qerititsivinniitussaatitaalluni inissisimavoq, massakkullu taannaavoq Pfizeri 16-inut 17-inullu ukiulinnut neqeroorutigineqassalluni aamma massakkut atorneqarnialersoq. Piffinnili aalajangersimasuinnarnik taamatut atuisinnaaneq inissisimalluni. Aappaali aamma akiuussutissaq atugarput Moderna. Taanna sineriammi atoruminarneruvoq, qerititsivimmi nalinginnaakannernerusumik qanoruna nillertigisumiitinneqarluni inissisimasinnaasussaammata. Kisiannili inuiaqatigiinni neqerooruteqartaqattaarneq massakkut amerlasoriarluni ingerlanneqarpoq sineriammi. Taannalu sumiiffiit ilaanni annertoorujussuarmik tigulluarneqarpoq. Ilaatigut inuit quliugaangata arfineq-pingasut missaanni kapitereersimasarput aappassaaneerlutik. Taannalu neriuutigaarput sineriammi tamarmi atuukkiartulissasoq, taamaalilluni inuiaqatigiinni illersoqatigiinnerput tassanngaanniit suli aamma qaffasinnerusoq angusinnaasallutigu aamma. Taava KNR-iminngaanniit periarluta taava naammassissuugut, taava immikkut aamma apersorneqassagutta apersorneqarnissatsinnut piareersimajumaarpugut. Takanna. Oqareerpusi akiuussutissamik kapitissimasut amerlassusaat suli naammaginnagu. Arlaatigut iliuuseqarniarpisi tunillatsissimasut arlaatigut kapitikkusunngitsut, Ingammik inuusuttut sunnerniarlugit iliuuseqarniarpisi? Tassa nalilersueqattaarpugut suliagut maannamut ingerlanneqarnikut allatut qanoq iliorluta aaqqissuisinnaanersugut. Soorlu massakkut Nuummi nalunngilara sisamanngornerit tulliuttut pingasut akiuussutit sankapuisussaapput. Tassanilu nammineq kajumissutsimik suleqateqarlutik B-67-ermiut ikiutaallutik kaammattuissap illoqarfinni inuusuttut inersimasullu kaammattorlugit kapitinnissaanut. Taamaattumik tassa nalilersuiuarpugut qanoruna allatut taama iliorsinnaassugut kapitissimanngitsut kapitinnissaannut kaammattuinissamut. Taassuma saniatigut attaveqatigiinnikkut tassa inunnut amerlanerpaanut siammaanissaq, paasititsiniaanissarlu, kaammattuinissarlu, politikkikkut oqaloqatigiinnerit siammasissaq aallaavigalugu aamma kissaatigalugu massakkut suliarileruttorparput, taannalu Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmut apuunneqarnikuuvoq. Taamaalilluni innuttaasunik massakkut immaqa anguneqannginnerpaatut inissisimasut. Pingaartumillu aamma kapitittut isigigaanni inuusukkaat taakkuunerummata kapitittarnera appasinnerusoq. Taakkununnga anngussinnaaneq annerusoq anguniarlugu iliuusissanik massakkut alloriarfissanik ujartuileruttorpugut. Tassa pisariaqavippoq angusinnaasagut tamaasa angusinnaasallugit. Aammalu inuusuttut meeqqallu. Taakkua imminnut akunnerminni susassaqatigiinnerat pingaartumillu aamma aasaammat silami sumilu assigiinngitsunik kateriffiusuni pisarmat. Nalunngikkaluarlugu inuusuttunut meeqqanullu killilersuinerit imallu alloriarnerit imaannaanngissinnaagalugu aamma paasiuminaassinnaagaluit. Kaammattuutigerusupparput inuiaqatigiinni tamatta peqqinnissarput anaanap ataatap aanaap aataallu aamma peqqinnissaat eqqarsaatigalugu taamatut alloriarnerit tiguneqarmata. Aammalu inuusuttut massakkut 16-ininngaanniit qummut ukiullit neqeroorfigineqarnissaminnik massakkut periarfissaqarluartut. Taakkua qanortoq neqeroorup tigulluarilissuk. Taamaalilluni aamma siunissamut massakkut ullut sungiusimanerusagut tikikkaluttuaraluakkagut atuukkiartuinnaleraluartullu aamma qaninnerusumik atoqqilernissaanut tunngavissagissaarnerulerniassagatta. Ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinermut qujassuugut, tassa naatsumik oqaatigalugu peqqissutsikkut naliliinerit aallaavigalugit alloriarneq siulleq sukaterinerlu massakkut tiguarput, piffissaliussami aalajangersimasumi sivitsoqqinneqarsinnaasumik aammalu sukateqqinneqarsinnaasumik. Massakkullu pisortat peqqinnissaqarfiup iluani annertoorujussuarmik suliamik kivitsillutik suliaqarput, innuttaasut tunillatsissimasut imaluunniit tunillaasuunerup qanoq siammarsimanera misissoqqissaarlugu suliaqaleruttorput. Taannalu suliaq paasissutissat nutaanik qanoruna peqalersitsiuartussaavoq ulluni tulliuttuni misissuinerit aallaavigisaanik. Taamaammat naatsorsuutigineqassaaq aamma ulluni tulliuttuni nalunaaruteqartoqartarnissaa pisortat tungaaninngaanniit, taamaalilluni inuiaqatigiit ullumikkutut qanimut malinnaatinneqarnerat aammalu ulluni kingullerni tuniluunnerup aallartinnera paasineqarmat ingerlaannavik inuit attaveqatigiittarfiit tusagassiorfiillu aqqutigalugit inunnut amerlanerpaanut paasissutissanik siammaaniarneq ingerlanneqarnikuuvoq. Taannalu nanginneqassooq aammalu qanimut paasissutissiisarnerit ingerlanneqartarumaarlutik. Immitsinnut paarinissarput pisarialerujussuuvoq. Ilungersunartumik killiffeqarpugut inuiaqatigiittut akisussaaffimmik kivitseqatigiinnissarput, piffissanngorpoq aasiit ataatsimooraangatta ataatsimullu akiugaqaraangatta annerpaarpaamik angusaqarpugut, angusaqartuartarpugut qanortoq taanna attattuaritigu aamma piffissammassumani. Qujanaq.